brothers and sisters, we have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Mother of perpetual help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son. Strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God, you accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen.
Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves his church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, pray for us. Holy Virgin, conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Pray Help, for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may rejoice with you at Christ's victory over sin and death, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of these world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo XIV, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise.
treasure upon your knee. Mother of Christ, Mother of Christ, I toss and stormy sea. Only for child as I make on light to the port where I think would be. And Mother of Christ, Mother of Christ, these do I ask of thee. When the voyage is o'er, always stand on the shore and show at last to me. Please kneel. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of his love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in his love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabutan asin nautog, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami.
Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigin mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigin mo kami. Sanudes Tadeo, Ipamibigin mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat for the gift of life of Jericho Philip Tuason, dulot ni Catherine Tuason. Pasasalamat dulot kan Chan and De Vera family for passing and matrate of Shane Merrill De Vera Chan, dulot kan Chan and De Vera family, 6th birthday of Ina Angeli, dulot ni Christine Nocedo. Pasasalamat dulot ni Jessie Chope, Arlene Chope, John Arvin Chope, Irenea Garing and family, Santos family. Thanksgiving Mass for the Aurora Katapusan of Barangay 26 Dinagaan. Special na kagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Guidance of the Holy Spirit, dulot ni John Carl Sanchez. For board exam, dulot kan Go family. Special na kagadan, dulot ni Josel Aceituno and family. Safe travel, dulot ni Christine Nocedo. For Eve's fast recovery, fast and positive outcome of her permanent residency application, dulot ni Eve. Special na kagadan, dulot ni Rosa Tangli, Jacqueline Rose Tanyada. Para sa kapahingaluan kan mga minasad na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Mirna, dulot ni Antonia Chua D. and family. Ranulfo, dulot ni Rachel Ann Moran. Danilo, dulot kan Sanyosa family. Cesar, dulot ni Lourdes Serrano. Alfredo Segundina, dulot ni Sonia Serrano. Alfredo Segundina, dulot ni Rafaelita Hao. Victor Elaine, dulot kan Perez family. All Souls, dulot ni Christine Nocedo. Jose, dulot kan Law family. Carmen, dulot kan Apun family. Severino, Eugenia, All Souls, dulot kan Abion family. Eduardo Sr., Lydia, dulot kan Santos family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos as sinawito ng awit sa pagpuon. Sa kagurangan, inasa niyang banwan, inapon mag-iwanan, inipon mag-isaro, sa Diyos na sa tungkapos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pagtaong ondras sa tuyang mahal na ina. Aldaw na Miyerkules sa rong komunidad. Nag-aarang, nagdudulok sa tabang asin pamibi ni Nuestra Señora ni Danay na pagtabang, our Mother of Perpetual Health. We also include in our prayers and kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang dating obispo si Bishop Nestor Carino, ngunyan tigsasabat kan sa tuyang mga kapadean sa airport na binawian kan buhay kang nakaaging mga aldaw. Rumdumon taman siya sa satuya pong mga pabibi. Ngunyan tanganing kita na uya digdi magkanigong magselebrar kay ining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon, asin pagsulsulan, at sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na kay pamibi sa kakurangnan ta Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawada,
an sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkwara. Amen. Mambibi kita, kagurangnan, namimibi kami warasan sa mo, nasiring na kami nagseselebrar sa misteryo kan mga solemnidad, kan pagkabuhay liwat kan sa imong aki, magkanigo man kaming mag-ugma sa iyang pagdatong, kaiba kan gabos na santos. Huli kay Jesucristo ang kakurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa kabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyagon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Ang nag-iriba kay Pablo, ihinatod siya sagkod sa Athenas, dangan nagbaralik. Daraan tugon na si Silas at si Timoteo, sumunod tulos kay Pablo. Si Pablo tuminindog sa tahaw kan Areopago, dangan nagsabi, mga taga-Athenas, sa kuyang namasdan, ang kaniguan nagayoan sa indong pagkamakki Diyos. Hulitas sa kuyang paglakaw-lakaw, asin pagkalagkalag, kan sa indong mga monumento, nahiling ko na igwa ka mo nin sarong altar, na nasusurat iyo ini. Sa daimidbid na Diyos, ngunyan ang Diyos na sa kuyang ipinagrurukyaw, iyo yan ang sa indong sinasamba, alagad day nindo midbid. Ang Diyos na nagibukan kinaban, asin kang gabos na linalang, siya iyo ang kagurangnan, nin langit asin daga. Day siya nag-ierok sa mga simbahan na pinatugdok nin mga tao. Day man siya nagkakaipo nin anuman na ikakadulot sa iya kan kamot nin tao. Siya nga ni ang nagtatao, buhay, ginhawa, asin gabos tinatao niya sa lambang saro. Hali sa sarong tao, linalang niya ang gabos na katauhan, tanganing mag-erok sa ibabaw nin daga. Itinalaan niya ang lambang banwaan, ang mga panahon nin sa indang kasaysayan, asinan mga sagkod kandaga na sa indang nasasakupan. Ini ginibo niya tanganing ang Diyos, hanapon nin gabos na banwaan. Sa paglaom na mako asya nindang. Alagad sa katunayan, siya bakong harayo sa lambang saro sa satuya. Hulit sa iya kita minaginhawa, minahiro asin nabubuhay. Siring sa sinabi, ni nagkapirakan sa indong parasurat. Kita gabos sa iyang mga aki. Kaya kung kita mga aki nin Diyos, dahil kita mag-isip na ang Diyos, arog sa ladawan na bulawan, plata o gapo na ginibo o minukna nin tao. Iyan gabos pinatawad nin Diyos kan panahon, na ang mga tao daipan nin pakamidbid sa iya. Alagad mo niyan siya nagbubuot, na ang gabos na tao sa gabos na lugar magbakli na. Ulat na igos siyang itinalaan na aldaw na ang bilog na kinaban huhukuman. Huhukuman sa katanosan. Huhukuman nin sarong tao na pinili niya. Ini pinatunayan ng Diyos kan ang taong ini binuhay niya liwat sa mga gadan. Kanaunabihan ang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Nagkapira, nagnirisi,
An iba nagsabi, dapit sa bagay na iyan buot ming madangog ikagiraray. Pagkatapos naghali si Pablo, nagkapirang mga lalaki nag-uyon sa iya, asin nagtubod. Saro kayan iyo si Dionisio Areopagita. Alain pa kan sarong babae na angaran, Damaris asin iba pa. Pagkatapos kaini binayaan ni Pablo, an Atenas asin nagpa-Korinto. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Umawan ang kagurangnan sa kalangitan, umawan siya dyan sa kiitaasan. Pag umaw ka mo, gabos na kaanghelisan. Pag umaw ka mo, gabos na siya sa iyang hukbo. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Mag-umaw sa iyan mga hade, asin ang gabos na banwaan. Mga prinsipe, asin gabos na pamayo sa daga. Ang mga barobata, asin mga daraga. Ang mga magurang, pati na mga aki man. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Pag umawan ang ngaranin kagurangnan, hulitan sa iyang ngaran, ang pinakahalangkaw. Ang sa iyang kamurawayan, halangkaw pa sa langit, asin daga. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram, dakol pa akong sasabihon sa Indo, alagad na ipanindo masasabutan ngunyan. Kung siya, ang espiritu ng katotoohan dumatong itutukdo niya sa Indo ang bilog na katotoohan. Dahil siya mataram sa iyang sadiringaran. Kundi itataram niya ang sa iyang nadagog, asin ipapahayag niya sa Indo ang mga bagay na maabot. Pag umawon niya ako, kulitahali sa ko, ang ipapahayag niya sa Indo. Ang gabos na sadiri ka nama, sadiri ko man, kaya sinasabi ko, nahali sa ko, ang ipapahayag niya sa Indo. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Pakigreet daw po kan sa tuyang katain na good morning. Apat na aldaw na sana po ang natatada. Domingo, maselebrar kita kan asensyon. Pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangan. Kaya dahil kita magngalas na for the past days, including today, mga tataramonin asigurasyon, pamamaaram, panuguntugon ang itinataukan sa tuyang kagurangan. Basically, inig sa tuyang gospel are words of comfort and assurance. Dahil ka mo maghadit, totoo, mabalik ako sa Ama, pero ipapadara ko sa kuyang Espiritu, ang Espiritu Santo. Unlike sa magurang na nagasigurar sa iyang pamilya, maduman ako sa abroad, pero ma-chat man ako sa Indo. Ma-video call man ako. More than a video call or chat. Mismong presensya niya, iwawalat niya sa tahaw niya ito gabos. Ano ang gibukan ng Espiritu Santo? Gigiyahan kita, sosog sa Ebanghelyo, pasiring sa bilog na katotoohan. Itutukdo niya sa Indo ang katotoohan. Remember, for the past days, after the resurrection of Christ, naghapot sa iyang mga disipulos ka, nagpapatara-tara siya na ako maduman, mabalik sa Ama. Asin, kamo masunod sa sako. Takong hain ako, dumanman kamo. Igwang sarong apostol na naghapot sa iya. Dahil may aramandalan, paano kami makakaabot duman? Ang simbagkan sa tuyang kagurangan itong pamusong linya, I am the way, the truth, and the life.
ngunyan mantang nagpapaaram siya while he is making his farewell sa iyang mga disipulos. Tighihinguan niya na i-introducir ang Espiritu sa inda na iyon mapadagos kan misyon na pinunan niya as iniwawalat niya sa mga disipulos. Ibig sabihin, padagos daan sa tong kagurangan kaibahan ninda sa pagpadagos, sa pagperpetuar kaining misyon na sa iyang iwinalat asin pinunan. Kaya, he was trying to make a parallel between him, between Christ, and the Holy Spirit. Kaya, kan sinabi ni Kristo, kaibahan ang sa iyang mga disipulos that I am the way and the life. Sinabi niya ko niyan na ining Espiritu Santo, iyuman ang magiging giya, dalan, tanganing manudanta ang bilog na katotohan. In other words, kapadagusan kan sa iyang pinunan na misyon. Kung si Kristo pinagproklamar niya na siyaan magtataoning kapanoan in buhay na hali sa Ama, ining Espiritu Santo sosob sa mga tataramon mismo kan sa tuyang kagurangan sa Ebanghelyo, iyoan mapahayag sa gabos na mayong iba nagigikanan kan buhay kundi ang Diyos. I am the way, the truth, and the life. Kung sisay asin ano si Kristo, ihuman ini ang Espiritu Santo. Now, magayuno po na paghurop-hurop o pag-akyat sa satuya. Ano daw? Pagkatapos na ma-realisar tayo, kita daw igwanin openness to accept or to listen to the Spirit. Mantang kita sinasabihan mo niya na mabalik daan sa tuyang tagurangnan sa iyang Ama. Sa pag-abot daw kan Espiritu Santo, bukas daw ang lambang saro sa tuya na magdangog sa iya. And do we allow ourselves to be led by this Spirit to a newer and deeper understanding of our faith? So sa tong oral daw na pagkabuhay, paano tayo ni may aplika ang siring na pagtubod asin conviction sa tahaw kan mga tig-aatubang nga tong pagbalo, kadipisilan, sa tahaw kan mga tentasyon. Do we open ourselves to the Holy Spirit, to the presence of the Holy Spirit? Kaya magayon, sa laog po kan misang ini, hagadon ta daw, ang regalo kan Espiritu Santo, ang regalo ning kadunongan, Spirit's gift of wisdom, knowledge, and understanding, na iyo ini ang danay na mag-akumpanyar sa lambang saro sa tuya, bantang kita naglalakbay padigdi sa kinapan, asin tinawan kan mandato, na ipadagos ang misyon kan sa to kakurangan. Amen? Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako un manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kahiras kan saro, asin pinakahalangkaw na pagka-Diyos, uli sa pagalang kan pagpatinao-tauhan kay ning sakripisyo, namibibi kami warasan, na siring naminidbid mi an sa imong katotoohan, kami makasunod man ng God, kayan sa mga marhay na gawi. Uli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa Taas ang imong mga puso. espiritu, initaas minasa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, na kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. Ata ngani, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Ulit sa pagkarumpag, kan lumang pagkabuhay, ang gabos na sinikwal, binabago, asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit no na virtudes, asinan mga angeles, na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit as sindaga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni ka ng gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kabogabos asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God ni ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom gan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan pinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, dala kalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkapuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Espesyal niya itong rumdumon, ang kapahingaloan kan kalag ni Bishop Nestor Carino. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos. Kan mga banal na apostoles kaibahan si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaitupa, na kapag gaya-gaya sa imo, magkani kung magin kahiras ken buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kada Espiritu Santo, at gabos na kagalangan asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyoston na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talika sa kasalan asin manligtas, sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang landanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Katuya espiritu. pong ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramentong ininusay sa pagpapanalkan sa imong simbahan. Tandaan hawak mong mahal. Pinamay asinak amo na ako
imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Mamimbi kita. Namimbi kami kagurangnan, kaugaying maghumari ka sa imong banwaan, na tinukduan mo sa paagi kan mga langit no na misteryo, asin palipatin mo, hali sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Bendisyon ang espiritu. lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinmaherakon. Anama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. The Lord is within. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Thank you and good morning.